Bir Patriot bataryasında radar ekranına bakan Astsubay Davis oldukça rahat görünüyor. Status clean. No active targets. Çünkü ekran boş, herhangi bir tehdit yok. Ama bir anda ilginç bir şey oluyor. We have massive incoming track. 50 kilometre mesafede radar ekranında 50'den fazla F-16 savaş uçağı beliriyor. Bu imkansız. Çünkü bir Patriot radarı F-16 savaş uçağını 150 kilometre mesafeden tespit edebilir normalde. Sonuçta F-16 radar görünmezliği iddiası olan bir savaş uçağı değildi. Peki bu nasıl oldu? Tabii ki bunu radarın başındaki Astsubay Davis'in son ana kadar anlama ihtimali yok. Çünkü ona yaklaşanlar aslında F-16 savaş uçakları değil. Kendini F-16 gibi gösteren bir süper şimşek ve bu platform yaklaşık 1000 kilometre uzaktan Anka 3 tarafından fırlatıldı. Birazdan Patriot bütün savunma füzelerini tüketecek ve Türk Hava Kuvvetleri savunmasız bir bölgeye kolayca operasyon yapacak. Bunu sağlayan entegrasyon da Anka 3 süper şimşek entegrasyonu. İşte bugün Aura Sebilon sponsorluğunda hem bu hafta gerçekleşen Anka 3 Süper Şimşek entegrasyonunu hem de yine bu hafta gerçekleşen dünyanın ilk elektronik harp yeteneğine sahip insansız deniz aracı olan Marlin'le Malaman akıllı dipmayının entegrasyonunu konuşuyoruz. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Konuya başlamadan önce videomuzun sponsorundan bahsetmek istiyorum. İhlas, Aura Sebilon. Biliyorsunuz işler artık eskisi gibi değil. Çeşme suyunu içemiyoruz. Suyu arıtmamız gerekiyor. Bu konuda da en çok güven veren marka Aura Sebilon. Bütün parçaları hijyenik özelliğe sahip. Ulusal Hijyen Vakfı tarafından verilen NSF belgesi de var. Çok geniş bir servis ağları var ve 2 milyondan fazla evde şu anda bu arıtma cihazları kullanılıyor. Sebilon, mineralli karbon filtresiyle suya mineral takviyesi yapıyor. pH oranını düzenliyor ve musluk suyunu çok kaliteli bir içme suyuna dönüştürüyor. İçtiğimiz suyun kalitesi yaşam kalitemizi belirleyen bir faktör. O yüzden arıtma yaparken Aura Sebilon gibi kaliteli bir cihaz kullanmak önemli. Cihazlar hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz de sebilon.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Bu haftanın ilk önemli gelişmesinden başlayalım. Anka 3 Süper Şimşek'le birlikte uçuş yaptı. Bu haftanın ilk önemli gelişmesiydi. Ama daha genel bakarsak son yılların en önemli gelişmelerinden biri bu aslında. Çünkü artık modern hava harp konseptleri insansız platformların öne çıktığı bir hal aldı. Gelişmiş devletler insanlı insansız sistemlerin ortak çalışabilirliği üzerine kafa yoruyor. Daha gelişmiş devletlerse insansız sistemlerin başka insansız sistemlerle ortak çalışabilirliği üzerine kafa yoruyor. Örneğin bu konu. TUSAŞ 14 Ağustos'ta Anka 3'te Süper Şimşek'in gerçekleştirdiği uçuşun videosunu yayınladı. Bu uçuş konfigürasyonu öyle basit bir faydalı yük taşıma kapasitesi gösterimi değil. Yani bunu insansız sistemimizin taşıyabildiği bir füze daha şeklinde yorumlayamayız. Bu entegrasyon çok daha ötesini gösteriyor. Çünkü derin darbe kabiliyetine sahip bir insansız hava aracı bir sürü farklı yeteneğe sahip olan Süper Şimşek'i taşıyor. Bunun ne demek olduğunu daha iyi anlayabilmek için aslında platformlara şöyle genel olarak bir bakmak gerekiyor. Önümüzde iki önemli platform var. Birincisi taşıyıcı platform olan Anka 3. Anka 3 uçan kanat formunda bir insansız savaş uçağı. Yani diğer bir deyişle bu uçakta dikey ya da yatay kuyruk yok. Gövde ve kanatlar tek bir parça halinde tasarlanmış. Bu tasarım yani uçan kanat tasarımı gerçekten çok büyük zorluklara sahip. Bu tasarımdaki bir uçağı havada dengede tutabilmek için uçuş anında bilgisayarların sürekli ince hesaplar yapması gerekiyor. O yüzden herkesin altından kalkabileceği bir proje değil bu. Ama avantajı ne? Hava aracının radar kesit alanını inanılmaz bir şekilde düşürüyor. Yani bir hayalet uçak üretecekseniz zor da olsa en iyi tasarım bu. Tabii bunun yanında gövde büyük oranda kompozit malzemelerden üretiliyor. Bu da görünmezlik profilini daha da arttırıyor. Anka 3'ün azami kalkış ağırlığı 7250 kilogram. 1600 kilogram faydalı yük kapasitesi var. 40.000 feet irtifada görev yapabiliyor. Saatte yaklaşık 850 kilometre azami hızı var. Yani derin darbe görevi için aranan ne varsa bu uçak onlara sahip. Daha da ötesi Türkiye şu an bu uçak için özel bir motor da geliştiriyor. Şu an TUSAŞ Motor Sanayi TF6000 turbofan motorunu geliştiriyor ve nihai konfigürasyonunda Anka 3 bu motoru kullanacak. Yani Anka 3 için yakın zamanda hiçbir dış bağımlılık kalmayacak. Yakın zamanda diyorum çünkü TF6000 2024 yılında. Yani bundan 2 yıl önce başarılı şekilde çalıştırıldı. Şu an testleri sonlara yaklaştı. Yani hangi açıdan bakarsanız bakın gerçekten efsane bir savaş uçağı çıkıyor karşımıza. Hem de insansız.
Peki ikinci platform ne? O da gövde altında taşıdığı Süper Şimşek. Süper Şimşek operasyonlarda ya da büyük çaplı bir savaşta kullanıldığında adından o kadar fazla söz ettirecek ki şaşıracaksınız. Çünkü Süper Şimşek inanılmaz yetenekli bir platform. İlk başta bu hava savunma birliklerinin eğitimi için geliştirilmişti. Yani yüksek hızlı hedef uçaktı. O zaman tabii adı Şimşek'ti. Daha sonra Kamikaze versiyonu ve Süper Şimşek varyantı çıktı. Çok amaçlı jet motorlu bir taktik İHA oldu. Aslında bir taktik İHA ile seyir füzesinin melezi diyebiliriz buna. Ama ikisinden de çok fazla şey vaat ediyor. Kendi sınıfında otonom platformlar var ama hem yüksek ses altı hızı hem de olağanüstü operasyonel menziliyle bunlardan ayrılıyor. Tabii yetenekleri ayrıca kıymetli. Genel olarak şöyle bir özelliklerine bakarsak Süper Şimşek 4 metre uzunluğa sahip. 1,75 metre kanat açıklığı var. 200 kilogram azami kalkış ağırlığına sahip. Faydalı yük kapasitesi 50 kilogram. 35 kilogramlık harp başlığı takıldığında kamikazeye dönüşebiliyor. 0,85 Mach hıza çıkabiliyor. Operasyonel menzili de 1000 kilometre civarı. Yani tüm bu özelliklere bakınca şunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Süper Şimşek sadece bir mühimmat veya basit bir atış eğitim hedefi değil. Aynı zamanda derin darbe, istihbarat, gözetleme, keşif gibi görevlere de uygun. Öyle İran'ın piston motorlu, yavaş ve gürültülü Şahit 136 ile falan karşılaştırmayın sakın bunu. Süper Şimşek turbojet motorlu ve durdurulması çok zor bir platform. Az önce seyir füzesinden bile fazlasını vaat ediyor dedim ya, onu söylememin sebebi bunun birçok yeteneğinin olması. Mesela Süper Şimşek radar kesit alanı arttırıcıya sahip. Yani bir bölgeye gönderdiğinizde radyo frekans dalgalarını aldığında sistem bu dalgaları modüle ediyor ve geriye çok daha büyük bir yansıma olarak gönderiyor. Yani kendisini bir F-16 ya da bir askeri kargo uçağı gibi gösterebiliyor radarlara. Aynı şey kızılötesi hız arttırıcıyla da yapılabiliyor. Motorun ısı izini büyütebiliyor. Bu da kızılötesi arayıcı başlıklı füzelerin yanılmasını sağlıyor. Yani Süper Şimşekleri fırlattığınızda düşman üzerine bir savaş uçağı filosu geliyor şeklinde görebilir. Bunun dışında elektronik harp ve karıştırma sistemine de sahip ve Süper Şimşek'in gerçekten güçlü bir elektronik harp kabiliyeti var. Normalde siz bu karıştırma işlemleri nasıl yapacaksınız? Hedef bölgeden yüzlerce kilometre uzakta SOJ uçaklarını kullanacaksınız. Mesela Türkiye için konuşursak TUSAŞ'ın ve Aselsan'ın geliştirdiği Hava SOJ projesi kullanılacak. Ama Süper Şimşek'in ona göre bir avantajı var. Bu elektronik karıştırmayı o kadar uzaktan yapmak zorunda değil. Doğrudan tehdidin kucağına gönderdiğiniz için çok yakın mesafeden bu karıştırmayı yapacak. Avantajı ne derseniz, karıştırma yaparken sinyal mesafesi kısaldıkça karıştırmanın gücü de kat kat artar. Yani Süper Şimşek düşman radarlarını bu şekilde ciddi anlamda hırpalayacaktır. Peki Anka 3'ün Süper Şimşek'i taşıması nasıl bir caydırıcılık kazandırıyor? Öncelikle düşman hava sahasına girmeden Anka 3'lerden oluşan bir filo onlarca Süper Şimşek'i havadan bırakabilir. Bu Süper Şimşekler radar izlerini büyütebildiği için düşman bir F-16 filosunun üzerlerine geldiğini zanneder ve düşman hava savunma sistemleri bu tehdidi bertaraf etmek için mecburen aktif hale gelir. Yani radarları yayın yapmaya başlar. Bu süreç iki işe yarayacak. Birincisi, düşmanın radar ağı ifşa olacak. Hava savunma sistemlerinin en büyük zırhı radarlarını kapalı tutarak gizlenmeleri. Bu şekilde o radarları açtırdığınız zaman o zırhları kaybetmiş oluyorlar ve hedef haline geliyorlar. Bunun yanında bir de sahte hedefleri gördükleri için füze ateşlemek zorunda kalacaklar. Düşünün, onlarca Süper Şimşek bir Patriot veya S-400 bataryasına doğru ilerliyor ve savaş uçağı olarak görünüyorlar. Bu senaryoda olabilecek olan tek şey var: bu bataryaların bütün füzelerini tüketmesi. Sonrasında arkadan gelen savaş uçaklarınız ve insansız sistemleriniz artık doygunluğa ulaşmış ve cephanesiz kalmış bir bölgede operasyon yapacaklar. Yani Anka 3 Süper Şimşek entegrasyonu basit bir mesele değil. Ama eminim ki aklınıza burada şöyle bir soru da gelmiştir. Anka 3'ün en önemli yönü görünmezliği. Bir hayalet savaş uçağı olması. Peki bu Süper Şimşekleri kanat altında taşırsa görünmezliği olumsuz etkilenmiyor mu? Evet, eğer ki Anka 3 bu test uçuşunda olduğu gibi kanat altında taşırsa görünmezliği kaybolur. Radarlar o Süper Şimşekleri fark ederler. Ama burada iki önemli nokta var. Birincisi, Anka 3'ün dahili silah istasyonları da var ve bu dahili silah istasyonunda Süper Şimşekleri taşıyabilir. Şu anki haliyle demiyorum. Eğer ağırlık anlamında bakarsak Süper Şimşek'in ağırlığı 200 kilogram. Anka 3'ün dahili silah istasyonlarının her biri 650 kilogram kapasiteye sahip. Yani ağırlık olarak uyuyor. Ama boyutlarda sıkıntı yaşar. Süper Şimşek'in uzunluğu 4 metre. Anka 3'ün dahili silah yuvası SOMJ seyir füzesini alabilecek boyutlarda. Yani bu füzenin de yaklaşık 4 metre olduğunu varsayarsak uzunluk olarak dahili silah istasyonu Süper Şimşek'e uyuyor. Sadece sıkıntı kanat açıklığında. 175 santimlik bir kanat açıklığından bahsediyoruz. Bu elbette dahili silah istasyonuna bu haliyle sığmaz. Peki Süper Şimşek bu iş için katlanabilir kanat mekanizmasına sahip bir varyanta dönüştürülebilir mi? Kesinlikle. TUSAŞ bunu yaparken zorlanmayacaktır. Anka 3'ün dahili silah yuvasına Süper Şimşek'i sığdırır. Ama sığdırmasa ne olur derseniz hiçbir şey olmaz. Çünkü Süper Şimşek'in menzili ne kadar dedik? 1000 kilometre civarı. Peki gelişmiş bir hava savunma radarının menzili ne kadar? Mesela S-400'ün 400 kilometre menzili var. Hadi çok gelişmiş radarları filan da işin içine katalım. 600 kilometre diyelim. 1000 kilometre menzilli olan Süper Şimşek bu radarların menziline girmeden önce fırlatılabilir. Hatta Anka 3 için ekstra bir
yetenekli operasyona çıkmak demek olur bu. Düşünün, bunu fırlattınız, artık Anka 3'ün gövde altı tamamen boş ve Anka 3 dahili silah yuvasındaki silahlarla görevine devam edebiliyor. Yani gövde altında bunu taşırken aynı anda birkaç farklı operasyona odaklanabilir. Bu da bir avantaja dönüşür. Bu şekilde düşman topraklarının en derinlerine sızarak Anka 3 ile çok ciddi operasyonlar yapabilirsiniz. İşte bu yüzden Anka 3 Süper Şimşek entegrasyonu basit bir faydalı yük gösteriminin ötesinde diyelim ve bu haftanın ikinci önemli gelişmesine geçelim. Türkiye'nin dünyaca bilinen silahlı insansız deniz aracı Marlin, Malaman akıllı dip mayını ile göreve çıktı ve yeni bir yetenek daha kazandı. Artık Marlin denizde istenen bir bölgeyi mayınlayabilir. Çok önemli bir yetenek. O yüzden bu konuyu detaylıca konuşalım istedim. Başlarken de meselenin önemini iyice anlamanız için şöyle bir ifade kullanayım. Malaman demek istediğiniz bir denizi düşman gemilerine kolayca kapatabilmek demek. Örnek olsun diye söylüyorum. Çanakkale Boğazı'na mayın döşediğinizi açıkladığınız zaman hiçbir düşman gemisi oradan geçmeye cesaret edemez. Böyle bir caydırıcılıktan bahsediyoruz şu anda ve bunu insansız bir deniz aracıyla yapabilme yeteneğinden bahsediyoruz. Şimdi biraz daha detaya inelim. Marlin Sida'yı uzun konuşmamız gerekiyor. Çünkü Türk Deniz Kuvvetleri envanterine giren ilk insansız deniz aracı bu. Aselsan ve Sefine Tersanesi işbirliğiyle tasarlandı. Salt bir otonom devriye botu değil. Bunun çok ötesinde. Geliştirme felsefesi tek bir platformun görev yüklerini değiştirerek çok fazla operasyonda kullanılabilmesi üzerine kurulu. Yani modüler bir platform. 15 metre uzunluğa sahip, 4 metreye yakın genişliği var. Yani küçük bir deniz aracı değil. Dalgalı okyanus sularında bile baş tarafındaki uzaktan komutalı silah sistemleri, arka güvertesindeki füze fırlatıcıları ve mayın dökme rayları stabil tutulabiliyor. Yani hareket halinde ve sallanırken bile doğru noktaya ateş edebiliyor. 4 tonluk faydalı yük kapasitesi var. Su üstü harbi, elektronik harp, mayın harbi gibi farklı modüller arasında özel şartlarda bile değil, liman şartlarında çok hızlı şekilde geçiş yapabiliyor. Hızını kilometreye çevirirsek saatte 70 kilometreye yakın hızı var. Seyir menzili inanılmaz boyutlarda. 1900 kilometreye yakın seyir menzili var. 24 saatten 72 saate kadar kesintisiz görev yapabiliyor ve tamamen otonom çalışabiliyor. Hem menziline hem otonomi seviyesine baktığınız zaman aslında bu kıyı istasyonuna ya da bir gemiye bağımlı bir sistem değil. Tek başına derin deniz operasyonları yapabilecek bağımsız bir platformdan bahsediyoruz şu anda. Otonomi önemli. Çünkü artık insansız sistemlerin operasyonel değerini sahadaki karar verme bağımsızlıkları da belirliyor. Marlin çevredeki bütün verileri toplayıp analiz ediyor ve kendi kararlarını alabiliyor. Gerekirse rotasını yeniden planlayabiliyor. Sabit ya da hareketli engellerden kaçınabiliyor. Dost düşman belirleyebiliyor. Hedef verilerini Kement ya da Satcom veri bağları üzerinden aktarabiliyor. Ve bu sayede TCG Anadolu gibi bayrak gemileri sıcak çatışma bölgelerine girmeden Marlin araçlarını ileri karakol veya taarruz gücü olarak kullanabiliyor. Dünyada benzerleri var mı? Var. Ama Marlin bazı konularda onlardan ayrılıyor. Mesela onlardan ayrılmasını sağlayan en belirgin ve stratejik özelliği taşıdığı elektronik harp podları. Dünyada elektronik harp kabiliyetine sahip ilk insansız deniz aracı bu. Hatta daha önce bu yeteneğiyle NATO tatbikatında adından ciddi anlamda söz ettirmişti. O dönem tatbikata katılan NATO subaylarını kendine hayran bırakmıştı. Marlin bu yeteneğiyle düşman unsurlarının radar, haberleşme ve komuta kontrol ağlarını tespit edebiliyor. Bu ağları karıştırabiliyor veya köreltebiliyor. Onlara sahte hedefler gösterebiliyor. Yani Türk Deniz Kuvvetleri için operasyon planlaması yaparken çok ciddi kabiliyetler vaat ediyor. Tabi mesele sadece elektronik harple sınırlı değil. Marlin hem deniz üstünde hem de deniz altında vurucu güçlere de sahip. Mesela araç üzerinde Aselsan'ın geliştirdiği uzaktan komutalı silah sistemi var. Hareket halinde bile hedefleri vurabiliyor. Ama esas yıkıcı güç su üstü için konuşuyorum, seyir füzeleri. Marlin katı yakıtlı kuzgun seyir füzesini taşıyabiliyor. Bu da bir ilk aslında. Daha önce bunun testini yaptığında dünyada radyo frekans güdümlü mühimmat atışı gerçekleştirebilen ilk insansız deniz aracı olmuştu. Marlin bu füzelerle kara hedeflerini ya da küçük, orta tonajlı düşman su üstü gemilerini vurabiliyor. Geçen yıl buna bir de Çakır füzesi eklendi. Çakır gerçekten gelişmiş bir seyir füzesi ve 2025'te Marlin'e entegrasyonu duyuruldu. Denizaltı savunma harbi söz konusu olduğunda da Orka devreye giriyor. Marlin, Orka hafif torpidosunu ateşleyebiliyor. Orka 25 kilometrenin üzerine menzile sahip. Karıştırmaya karşı dirençli. Saatte 80 kilometreden fazla hızı olan bir torpido. Marlin bu torpido ile düşman donanmasına ciddi sıkıntılar yaşatabilir. Ve daha da önemlisi bu bahsettiğimiz bütün yetenekleri Marlin daha önce NATO tatbikatlarında defalarca sergiledi. Yani kendini her anlamda kanıtlamış bir insansız deniz aracından bahsediyoruz. Ve böyle bir platform şimdi bir de mayın dökme yeteneği kazandı. Döktüğü
döktüğü mayın da öyle alelade bir mayın değil. Malaman. Malaman, MK ve TÜBİTAK SAGA işbirliğiyle geliştirilen bir akıllı dip mayını. Çalışma prensibine bakarsak aslında mayın kavramı yeniden yazıldı. Klasik deniz mayınlarından otonom çalışmasıyla ayrılıyor. Sensör füzyonu mimarisi var. Yani tek bir sensörden gelen verilerle çalışmıyor. Birden fazla sensörden gelen verileri işliyor. Buradan tek bir sonuç çıkarıyor ve buna göre harekete geçiyor. 7 sensörlü bir algılama yapısı var. Bu 7 farklı sensör çalışıyor ve ortak bir karar çıkarıyor. Bu yüzden düşman sahte sinyallerle Malaman'ı kandıramıyor. Normalde tek başına çalışan tek bir sensör tipi olsa düşman sahte sinyallerle o mayını erken patlamaya ikna edebiliyor. Malaman'da bu iş o kadar kolay değil. Hatta bu bahsettiğim sensör füzyonu o kadar gelişmiş ki Malaman geçen geminin bir askeri savaş gemisi mi yoksa sivil bir gemi mi olduğunu ayırt edebiliyor. Hatta askeri gemi olduğunu belirlediği geminin fırkateyn mi, korvet mi ya da başka herhangi bir donanma unsuru mu olduğunu da belirleyebiliyor. Daha da öteye götüreyim. Üzerinden birden fazla gemi geçerken en kritik hedefin hangisi olduğunu belirleyip sadece onu hedef alarak saldırı gerçekleştirebiliyor. Peki bu mayın bir savaş gemisine ne kadar zarar verir? Tabii ki en çok merak ettiğimiz kısım her zaman bu. Bu mayın patladığı anda dev bir gaz bulutuna dönüşüyor. Bu gaz bulutu normal hava basıncının tam 14.000 katı basınca sahip ve ortaya çıkan ısı 3300 Kelvin. Yani güneşin yüzeyi kadar sıcak. Bu gaz etrafındaki suyu inanılmaz bir güçle dışarı doğru ittirmeye başlıyor ve oluşturduğu su duvarı saniyede 5000 ila 8000 metre arasında inanılmaz bir hızla yayılıyor. Bu hızla bu kadar yüksek bir basıncın geminin su altındaki gövdesine balyoz gibi çarptığını düşünün. Ne yapacağını öngörmek çok zor değil. Geminin kalın çelik saclarını kağıt gibi içeri çökertiyor ve hatta gemiyi havaya kaldırıp bel kemiğini ortadan ikiye kırıyor. Su altı patlamaları enerjiyi suyun altında yaydığı için havada ya da karada gerçekleşen patlamalar oranla kat kat daha yıkıcı. Yani baktığınızda Malaman aslında bir uçak bombasının patlayıcı miktarıyla aynı patlayıcıyı taşıyor. Ama su altında patladığı için çok daha etkili. Hatta şöyle diyeyim, daha önce Türkiye bu mayının testini yaptı. Gerçek bir su altı patlaması gerçekleştirildi ve bu testin yapıldığı bölgede patlama anında 2.2 büyüklüğünde deprem kaydedildi. O bölgeye bu depremi yaşatan patlayıcı üstündeki gemiye neler yapar artık siz düşünün. Ve işte bugün bahsettiğimiz Marlin insansız deniz aracı böyle bir mayın dökme yeteneği kazandı. Marlin tespit edilmesi zor bir platform. Bir deniz savaşına bu platformu göndererek kıyılarınızın çok açıklarını mayınladığınızı düşünün. Hiçbir donanma emin olun ki o mayınladığınız bölgeyi sınamaya cesaret edemez. Oranın dışında kalmak zorundalar. Yani sadece Marlin-Malaman ikilisini kullanarak aslında siz her şeyden önce düşmana denizlerinizi tamamen kapatabiliyorsunuz. İşte bu yüzden bu entegrasyon oldukça önemliydi. Yani kısaca özetlersek bu hafta iki önemli entegrasyon haberi geldi ve ikisi de birbirinden önemli. Biri havada etkinlik gösterip düşman topraklarını cehenneme çevirecek, diğeri Türkiye'nin mavi vatanını girilmez kılacak entegrasyonlar. O yüzden ikisi de ayrı ayrı önemli. İkisi de ayrı ayrı kıymetli. İlk savaşta, ilk çatışmada, ilk büyük operasyonda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Allah'a emanet olun. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.